So, Good morning, guys. And Doyang para etiya olabole ase. Aji, like, olop berabole ase aru Doyang. Like, we're gonna have a look around. And as you can see, like, etu toh moi brother ekta ke rasta log paise, hoile tai para ene china manu la ghor te ahina boha la ase moikhan. So, yate back side khan te Doyang khan dikhi ase. So, I'll show you guys. So finally, we are gonna move out right now. Ena. So, kina ghumaise pia ka, aina ka? Good, all good. Dukh paise de ghuma tu. All good. Utu tu ase. Hoile bi, like, enjoy, enjoy kurise, enjoy bi. Channel. Enjoy tu kurise, bhal pa. Like, share and subscribe. Aru rasta te ja time te enjoy kurina jabole ase moikhan sob. Hoitu, hoitu. De, so, kya kuriba? Video toh eman nabanao de, jala toh, kila hoisile toh, battery nai. Sob manu battery dead hoina ase. Time te spot puncha piche moi continue guys. Bye bye. Ready kar liya, sab nikalne wala abhi. Pura letera ase na, guys. Chalo, rasta te spot te punchi punchi na de video continue kuribo, guys. Moi battery low ase, like, only 6% ase tunde. Chalo, bye, guys. देख सकते हैं दोयंग का। चलो। So guys, ये reception multipurpose hall है। And this is the viewpoint. View point Doyang ka. Zero point. इधर देख सकते हैं। हम लोग बैठा, कहाँ बैठा यार? Moikhan utare, utar phale buhishe. So, resort khan, tate phale ase resort khan. And tate phale bi ase koishe. I don't know, kote kote ase. View point dikhi ase apni. So this brother, tai para lead kurina ahi ase moikhan ke. Jaga sob dikha ase tai Doyang la. Chalo, chalo, chalo. Guys, देखते रहना और वीडियो को मेरा लाइक करने के लिए भूलना मत और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So till then, stay tuned, guys. Let's go. Etia olop rest kuri ase. Wokha tu punchise na? Wokha utu ase na? So, Wokha la phale rukhi ase. Over Messi. So, guys, and olabo olop rest kurna. So, adha adha spot te koa nishina rest kuri kena moi video banabo goi ase. And beya napai dibi, sai thaka manu khan bi, hoile bi moi la channel bi like kuri dibi. Channel like, channel subscribe kuri dibi, video like kuri dibi. Wokha punchise de. Finally, duita bike ta age jaise. Moi duijon ta aste jai ase. Chalo, jaga eman sundor na, kheti. Pura foggy, thanda ase aro Wokha. Chalo, niklega. Hindi mein ko. Hindi mein ko. তাইক বি ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিওঁ আপোনাক, চলো। Finally घर पहुंच गया दोस्त का घर पे। And as you can see, लड़का का रूम तो ऐसा होगा। Madicha, brother, tai laga enaka la ghor te ahina bohise. As you can see, so messy, over messy hoina ase. So, kina lagise journey to? Ekdam bhal. Rasta bi bhal hi thakise, hoile bi All good, all good, all good. Night spend out kina thakise? Yeah. Hopeless, annoying, stubborn. Ming ming motor tu. Hoile memories olaise na bhal para enjoy. Remember. And remember. Scratch kora la noise tu na. Hoile moi khushi pao na. Tate khushai thaka la tu huna moja. So guys, video tu eman lamba nokuru, moi laga Doyang trip la video tu moi etu para khatam kuru. So if you guys are watching my video, don't forget to like my video and please, apni jodi like nokuri dile bi eku nai de, etu tu moi jabardasti nokuru, hoile kuri disile tu khushi pabo. Aro channel khan ke subscribe kuri, friends share karo, friends ke saath, family ke saath and pura duniya ke saath share kar dena. Aur udhar mein notification bell hai na, aisa daba kar rakhna hai na, theek hai? So till then, see you in my another video, guys. Chalo, bye bye.